Oggi mi tolgo pure la felpa del caldo che fa Ah, crisi c'era, ma fa come? Mi sono messo pure la giacca e non mi frega più Ma che cavolo, fa un caldo allucinante Ma cos'è? Ma mi prendi in giro? Ah, no, è normale perché io sono il tempo ballerino Uhuh, vamos, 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 vamos Uhuh, oh yeah Ma vai via, va Sto a casa a giocare alla play Tanto avrei fatto lo stesso